Cadiak-cadiak lah urang dulu. Hebat-hebat lah urang dek sari lai daripado urang kini. Barapo urang ulama di Sumatera Barat ko nan gadang, seperti Imam Bonjol, Amak Katik Minangkabawi, Mamak dek Angku Arjo Salin, urang Koto Gadang Bukittinggi. Itu sempat manjadi imam besar di tanah Arab. Salah satu-satunyo imam nan dirubah daripado suku Kurdi, lah kalirunyo sado urang Minangkabau. Malah Mak Katik Minangkabawi tu. Minangkabawi, ya. Itulah, lain itu ado lah. Tapi inyo dak pernah manyalahkan adat Minangkabau. Dak pernah inyo manyalahan urang Minangkabau ko mangaji, mangari, manjadi tuari, ko sabananyo dak ado. Malah di sinan tu lah gunonyo pusako tinggi lah. Mangkonyo ka padusi dilatakan dek tu. Untuak pangarajo nan elok jo buruak, kan itu kok ampek aturannyo nan buliah digadaian di tanah Minangkabau ko. Partamo, gadih gadang dak balaki. Kaduo, mayik tabujua tangah rumah. Nan katigo, rumah gadang katirisan. Nan kaampek, arato takalembun. Itu dengan adonyo nan itu ampek dari tadi tu, tu buliah pusako ko digadaian sabananyo untuak mancari itu. Nah, mayik tabujua tangah rumah tu kiro-kiro kalau seandai sakadar kapan ka manggadai tu? Ndak mungkin kan? Baa kok ndak mungkin? Nan jaleh se tu, anak pisang, induak bako ka mangapan lah. Ya. Saitu bako anak, nan ateh namo anak cucu, anak kamanakan lah nyo ka mangapan. Anak awak baranak di rumah urang mangapan lah nyo. Kok ado anak barampek, lah ampek kabuang kapanan. Kan ndak ka kurang lai doh kapan limo lampih tu. Kalau sakadar untuak mangapan sajo, untuak panungku mayat, indak ka diparagiah tu siapo doh. Baa kok buliah manggadai untuak pangarajo nan tadi. Datang urang basidakah doa ka rumah awak, datang urang basidakah kaji ka rumah awak, datang urang turut baduka ka rumah awak. Kiro-kiro raso tarimo kasih awak tu kurang ha. Taroklah kadatangan waktu pai manjanguak, itu tu indak ka mungkin diagiah lai, karano awak itu dalam kesedihan bana. Ndak mungkin lo ado maso ka dapua, maso ka tanak, ko sagalo macam. Tapi lah jarak dari itu, itu aia saraguak paralu disadakahan. Itu tujuan partamo, jaso urang tabaleh, awak basidakah lai. Kan rancak tu. Apokoh itu batantangan tu?